Azul fell-awen. Donc, la vidéo-agi, ad nwali amek ad nexdem un code Python ara ɣ-d-yafen les solutions et les équations de deuxième degré. Tura ilaq ad nwali qbel cwiya la théorie, amek i d-ḥesben les solutions n lmuɛadalat min ad-daraja ath-thaniya. Donc, lmuɛadala min ad-daraja ath-thaniya ad d-tas s la forme-agi: ax carré plus bx plus c égale à 0. Mbeɛd tesɛiḍ a d b d c d les coefficients, tsemma a d win ilesqen ar x carré, b d le chiffre-nni ilesqen ar x, c d le terme weḥd-s, tsemma soit 0, soit 1, et cetera. Donc, amek ara nexdem akken ad neḥseb les solutions i l'équation-agi? Déjà, ilaq ad neḥseb le discriminant delta, lmuɛamil delta. Delta, amek i t-id-ḥesben? Ad nexdem b au carré, tsemma wagi b au carré, ad d-nessenqes 4 fois a fois c. Après, mi d-neḥseb delta-agi, ad nwali est-ce que delta meqqer ɣef 0. Ma yella delta meqqer ɣef 0, tsemma nesɛa snat n les solutions, mačči kif kif-itent. Tsemma nesɛa la solution tamezwarut, la solution tis snat. Amek ad neḥseb la solution tamezwarut? Ad tt-neḥseb akka. Ad neṭṭef moins b moins la racine n delta, ad ndivizi kullec ɣef 2 fois a. Mbeɛd x2, c'est moins b plus la racine n delta, ad ndivizi kullec ɣef 2 fois a. Mbeɛd, ma yella delta égal ar 0, tsemma dagi 0, dagi 0, donc ad ɣ-d-yefk kan moins b sur 2a. Mbeɛd, ma yella delta mecṭuḥ ɣef 0, tsemma dagi ur nseɛɛu ara les solutions réelles, mais ad nesɛu les solutions complexes, ma ad sɛunt une partie imaginaire. Donc, nexdem à peu près la même chose akked dagi, c'est juste à remplacer dagi, ad s-nernu i, anaw-agi ad s-nexdem la valeur absolue. Donc, dagi, c'est un exemple. Donc, tesɛiḍ l'équation-agi. Donc, nebɣa ad naf les x akken ad naf l'équation-agi égale ar 0. Donc, amek ara nexdem? Ad nekkes les coefficients-nneɣ. Tesɛiḍ a d win ilesqen ar x carré, donc 2. Tesɛiḍ b d win ilesqen ar x, donc c'est moins 3, ur tettut ara le moins-agi. Mbeɛd c, c'est win i d-yeqqimen, donc c'est égal à 1. Donc ad neḥseb delta, donc b au carré, donc tesɛiḍ moins 3 au carré, naqes 4 fois a fois c. Donc nufa-d 1. Mbeɛd dagi delta meqqer ɣef 1, donc ad nexdem s la méthode-agi. Donc ad nremplacer, ad naf 0,5 akked 1. Donc nesɛa snat n les solutions, x1 akked x2. Tura ansi ad nekteb le code ara d-iḥesben les solutions-agi? Nekkni neḥwaǧ kan ad s-nefk a d b akked c, axaṭer ala ayagi i yeḥwaǧ akken ad d-yeḥseb les solutions-nneɣ. Donc, ad nebdu, donc, ad ndéclarer, donc, a. D acḥal akken i d-nufa a? Tesɛiḍ a d 2 moins 3, a, a, b moins 3, ma d c d 1. Mbeɛd acu ara nexdem? Tura ad neḥseb delta. Donc delta d acu-t? D b au carré. Amek xeddmen au carré s Python? Nxeddem snat les étoiles. B au carré, tesneqseḍ 4 fois a fois c. Donc dagi aql-aɣ neḥseb-d delta-nneɣ. Donc ad nwali kan est-ce que yeffeɣ-d iṣeḥḥa. Ad nexdem un print, ad nexécuter, ad nwali. Voilà, dagi yefka-yaɣ-d 1. Nekkni acḥal i d-ufan dagi? Ufan-d 1, donc aql-aɣ pour le moment nṣeḥḥa. Mbeɛd tura l'étape tis snat, d acu ara nexdem? Ad nvérifier les conditions-agi. Ma yella delta meqqer ɣef zéro. Donc, d acu ara nexdem? Donc, ma ha twalam les vidéos-nni xedmeɣ uqbel. Donc, teẓram belli ilaq ad nessexdem les conditions, donc ad nessexdem if. Ma yella delta meqqer ɣef zéro, d acu ara yeḍrun? Donc, dagi nesɛa snat n les solutions, x1 akked x2. Donc, x1, d acu-tt? C'est, dagi ilaq ad nessexdem les parenthèses akken ad d-yeḥseb bien. Donc, le nominateur ad t-nexdem entre parenthèses, le dénominateur ad t-nexdem entre parenthèses. Donc, naqes b zaid la racine n delta. Donc, la racine, amek i tt-id-nḥetteb? Donc, la racine, c'est simplement la puissance 0,5. Donc, ma yella tebɣiḍ ad tḥesbeḍ la racine n le chiffre, par exemple, nebɣa ad naf la racine n 9. Donc, ad txedmeḍ kan directement à la puissance 0,5. Atah, akka am dagi bɣiɣ ad d-afeɣ la racine n 9, donc, ad yi-d-yefk 3. Donc, deg Python, donc, akken ad txedmeḍ la racine, soit ad txedmeḍ à la puissance 0,5, neɣ ad tesxedmeḍ la fonction SQRT, qui est square root, qui veut dire la racine. Mbeɛd, ma yella tebɣiḍ ad tesxedmeḍ-tt, ilaq ad tt-id-nimporti seg la bibliothèque math. From math import SQRT, akken ad nizmir ad tt-nessexdem. Donc, ad tesxedmeḍ SQRT 9, ad naf 3. Mais akken ad nsimplifier lḥala, donc ad nexdem kan à la puissance 0,5, tsemma wagi meɛna-s la racine n delta. Mbeɛd ad ndivizi f 2 fois 1. Mbeɛd, la solution tis snat, qui est x2, c'est la même chose, juste dagi ad nremplacer s le moins. Mbeɛd ad naffici les solutions-nneɣ. Donc, xdem kan akkagi, c'est plus simple. Voilà. Mbeɛd, ma yella tagi ur tṣeḥḥa ara. Donc, ma yella delta ur yelli ara meqqer ɣef zéro. Tsemma ad yili soit mecṭuḥ ɣef zéro, soit égal ɣef zéro. Tsemma deg le cas-agi ilaq ad nvérifier. Ma yella delta égal à zéro, ur tettut ara, ma ɣa yili nebɣa ad nvérifier est-ce qu'une variable égale à une valeur, ilaq ad nessexdem double égal, ur ssexdamet ara yiwen. Donc, amek ad neḥseb deg le cas-agi? Ad nxedmeḍ x égale moins b sur 2a. C'est simple. Mbeɛd, ma yella mačči égal ar zéro, tsemma aql-aɣ deg le cas-nni wis tlata, donc delta mecṭuḥ ɣef zéro, axaṭer tebɛet yid-i, wali. Dagi nvérifier est-ce que delta meqqer ɣef zéro. Donc ma yella meqqer ɣef zéro, ad nexécuti wagi. Ma yella ur meqqer ara ɣef zéro, tsemma soit ad yili égal neɣ mecṭuḥ. Tsemma dagi aql-aɣ deg le cas anda delta-agi mecṭuḥ ɣef zéro, tsemma dagi ad s-nini ulac les solutions réelles. Tsemma dagi nesɛa kan les solutions imaginaires kan i yellan. Tsemma ad neɣli deg le cas-agi anda ad d-ikcem le terme-agi i. Nezmer ad t-id-nexdem. Donc, meɛna wagi ad kent-ǧǧeɣ, c'est un exercice i kunwi, xaṭer sfehmeɣ-awen deg la vidéo-nni uqbel amek ara txedmem. Donc, ma yella, donc, c'était, ad wen-t-id-kemmleɣ. Donc, dagi aql-aɣ nxeddem s les complexes, donc ad txedmeḍ umi qqaren G. Donc, ad d-ikcem le terme-nni G. Donc, ad txedmeḍ moins b Nexdem les parenthèses, moins b plus g fois, dagi ilaq ad txedmeḍ la valeur absolue n delta. Tsemma ma yella yeffeɣ-aɣ-d s le moins, ilaq ad t-nerr s le plus. Donc ad t-nerr s la valeur absolue, ad s-nsemmi absolue delta akken ad t-nexdem dagi. Voilà. La racine sur 2 ax2, c'est pareil. Kan naffici les solutions-nneɣ. Voilà. Donc, dagi, normalement, xedmeɣ nekteb directement, non. G fois absolue delta. Bon, je pense ileḥḥu ara akkagi. Bon, je pense mačči akkagi i ilaq ad t-ndéclarer. Donc, normalement, voilà, donc, yefka-yaɣ-d, donc, ilaq ad txedmeḍ akka, complexe moins b sur 2 fois a absolue delta. Donc, deg Python, apparemment, akkagi i ilaq ara ndéclarer les nombres complexes. Donc, ma yella tessexdameḍ les nombres complexes, donc, nessexdam des fonctions i txedmen spécialement i ccɣel-agi, meɛna nekkni akken ad nsimplifier lḥala, ad nini kan ulac les solutions réelles. Tura ad nexécuter aprogram-agi-nneɣ, ad nvérifier est-ce que ileḥḥu akken ilaq. Voilà, donc wagi d delta-nneɣ c'est 1, wagi d x1, wagi d x2. Donc aql-aɣ nufa-d les solutions-nneɣ, atentad kif kif-itent akked les solutions i d-nufa dagi, tsemma aprogram-nneɣ iṣeḥḥa. Meɛna deg le cas anda nebɣa, au lieu ad nekteb tigi akkagi à la main, ad tent-id-nrécupérer directement seg le clavier. Tsemma ad s-nini kteb la valeur n a. Voilà. Dagi ad s-nini ad ɣ-d-ifk la valeur n b, dagi ad ɣ-d-ifk la valeur n c. Lukan ad nexdem akka, aprogram-nneɣ ur ileḥḥu ara. Ayɣer? Axaṭer ayen akken ara d-nrécupérer seg clavier, toujours le type-ines d le texte. Atah lukan tura ad nexécuter wagi, nekkni ayen akk ara nekteb af uclavier, nekkni nettrécupérer-it-id d le texte, même si tefkiḍ-as les chiffres. Donc, atan nekkni aql-aɣ nettmuddu les chiffres, meɛna netta ad ak-yeqqar nekkini ur ḥwaǧeɣ ara le type str, donc le type texte. Ad ak-yeqqar nekk ḥwaǧeɣ le type entier. Donc, amek ara nexdem? Ilaq ad nconverti wigini ar le type entier. Donc, akken ad tconvertiḍ le texte-agini ar le type entier, ad nessexdem la fonction int. Donc, la fonction int-agi acu txeddem? Ad s-nmudd l-a-agi, ad tconvertit, ad terr-it de type entier. Voilà. Donc, tura lukan ad nɛawed ad nexécuter aprogram-agi-nneɣ, ad yeddu sans problème. Donc, 2 moins 3 akked 1. Voilà, donc, dagi itedda sans problème. Lukan ad nsi zeɛma autre chose, s nmudd les chiffres nniḍen. Exemple, 10 moins 1 akked 3. Ad k-yini dagi ḥesbeɣ-d delta.